Alors aujourd'hui nous sommes le mardi 5 mars et nous allons partir à Los Gigantesques pour faire un tour de bateau pour aller voir les dauphins et les baleines. Voilà, et après à suivre. Là on va à Los Gigantesques voir des poissons. Si on y arrive. Mais oui, on va y arriver, c'est négatif. Non, avoir des poissons. Ah, avoir des poissons, ah oui. Un petit dragonnier. Ouais. Des dragonniers. Voilà, une statue. Tu l'enlèveras. Non, pourquoi? Tu veux que j'enlève quoi? Hein? Tout ce que je filme. Mais non, c'est beau ce que tu fais. Mon assistante de me filmer. Oh, on y va. Est-ce qu'on voit mon corps de rêve? Oui. Là, nous avons Caroline là-bas. Caroline. Bonjour. Comment? Je confirme qu'elle est très bonne. Voilà, super.
Je suis dégoûté. Eh, touf touf, les chaussures. Putain, chaque fois des conneries. Tiens. Por aquí, por favor. Vamos. On va. Elle a coulé. Ah non, elle est là. Oh, il y en a qu'un. Il a pêché une Nike. Putain, il a pêché une Nike, trop bien. Bon, ça va, hein? Ça va, je t'en mets mon maillot de bain, vas-y. Voilà, sur le beau bateau qu'on a pour nous tout seuls. C'est pas mal. Voilà. Ah, mais moi j'ai ma crème solaire de figure. Bah, sinon, tu mets ça là, c'est pareil. Bon, bah là, nous sommes en croisière sur un bateau. Voilà, nous allons voir des poissons. Voilà. Bien. Ah, on est bien. On est bien. On est bien. Attention, regarde. Tu vois là? Ouais, on est bien. On t'a vu.
Voilà, c'est moi le capitaine, c'est moi qui drive the boat, direction Tenerife.